morning and assalamu alaikum to all students of class 1. Hope you all will be fine and also enjoying your time with your family at home. I'm your English teacher and I'm again here to teach you your English subject today. So let's start our today's lesson. This is your English course book and the name of your English course book is Oxford Progressive English. Oxford Progressive English. Today we will start our first lesson from this book. Open page number 2 of your course book. You can see unit number 1. Unit number 1, Fizza's family. F-I-Z-A, Fizza. Fizza is the name of a girl. F-A-M-I-L-Y, family. Fizza's family. Fizza ka khandan. Today we will learn about Fizza's family. Before starting my lesson, I would like to meet you with all family members of Fizza. So let's meet with Fizza's family first. Okay, let's meet with the family of Fizza. This is the picture of Fizza. He is Ali and Ali is the brother of Fizza. She is Sarah and Sarah is the elder sister of Fizza. Daddy is the father of Fizza. Mummy is the mother of Fizza. And this is Biff, and Biff is the pet animal of Fizza. This is all the members of Fizza's family. These are all the members of Fizza's family. Now we are going to read and write the difficult words and meanings of this unit. So let's start. Now we will learn difficult words and their meanings of unit number 1 first. So let's start. Number 1 is P-L-A-Y, play. P-L-A-Y, play. प्ले का मीनिंग होता है खेलना. प्ले का मीनिंग होता है खेलना. प्ले, खेलना. प्ले, खेलना. Number 2 word is books. B-O-O-K-S, books. Books का मीनिंग होता है किताबें. Books, किताबें. Books, किताबें. B-R-O-T-H-E-R, brother. B-R-O-T-H-E-R, brother. ब्रदर का मीनिंग होता है भाई. ब्रदर, भाई. ब्रदर, भाई. नेक्स्ट वर्ड हमारे पास SISTER, सिस्टर. SISTER, सिस्टर. सिस्टर कहते हैं बहन को. सिस्टर किसको कहते हैं? बहन. सिस्टर, बहन. The next difficult word is MENDING, mending. MENDING, mending. मेंडिंग का मतलब होता है मुरम्मत करना किसी चीज़ को, और जब उसके साथ ING लग जाता है तो हम कहते हैं मुरम्मत कर रहा. जो काम हो रहा होता है उसके लिए हम लोग ING यूज़ करते हैं. मेंडिंग, मुरम्मत कर रहा. मेंडिंग, मुरम्मत कर रहा. जैसे आपका कोई खिलौना टूट जाए, आपका कोई जूता टूट जाए, तो आप उसको मेंडिंग करवाते हैं ना, उसकी मुरम्मत करवाते हैं ना, उसको ठीक करवाते हैं, उसको कहते हैं मेंडिंग. मुरम्मत कर रहा. रनिंग.
रनिंग, RUNNING, रनिंग। रनिंग का मतलब होता है भागना। जैसे जब आप खेल रहे होते हैं अपने बहन भाइयों के साथ या अपने फ्रेंड्स के साथ, तो आप भागते हैं ना, उसको कहते हैं रनिंग। रनिंग का मतलब होता है भागना या भाग रहे। जब ING आ जाता है तो हम उसके साथ रहे का वर्ड यूज़ करते हैं कि जो काम हो रहा हो, जैसे कि रनिंग, भाग रहे, रनिंग, भाग रहे। LIKES, लाइक्स, LIKES, लाइक्स। लाइक्स का मतलब होता है पसंद करना। लाइक्स, पसंद करना, लाइक्स, पसंद करना। जैसे आपको कोई फूड पसंद होता है, जैसे आपको कोई टॉय पसंद होता है, लाइक्स, पसंद करना। The next word is READING, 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 reading। और रीडिंग का मीनिंग होता है पढ़ रही। रीडिंग का मतलब होता है पढ़ना, और यहाँ पे ING के साथ पढ़ रही, रीडिंग, पढ़ रही। नेक्स्ट वर्ड इज FLOWER, फ्लावर, FLOWER, फ्लावर। और फ्लावर का मीनिंग होता है फूल। डू यू लाइक फ्लावर्स? क्या आपको फूल पसंद हैं? जैसे रोज़ का फ्लावर होता है, जैस्मीन का फ्लावर होता है, इस तरह डिफरेंट फ्लावर्स होते हैं ना। फ्लावर का मतलब होता है फूल। ये थे हमारे डिफ़िकल्ट वर्ड्स जो हमने अभी रीड किए हैं। Now we will coming to the written work. These are all words meanings that I have write down on teacher copy. First I will read all these words meanings in front of you. Unit number 1, pages 4 and 5. Lesson number 3, can I play? Words meanings. PLAY, play, प्ले, खेलना। READING, रीडिंग, रीडिंग, पढ़ रही। LIKES, लाइक्स, लाइक्स, पसंद करना। BROTHER, ब्रदर, ब्रदर, भाई। SISTER, सिस्टर, सिस्टर, बहन। BOOKS, बुक्स, बुक्स, किताबें। RUNNING, रनिंग, रनिंग, भाग रहे। MENDING, मेंडिंग, मेंडिंग, मुरम्मत कर रहा। And the last word is FLOWER, flower, फूल, flower, फूल। These are all the difficult words and their meaning that we have learned today. Now I will write down this classwork on the whiteboard and you will write down on your classwork copy. So take out your English copy and get ready for your written work. Today we are starting our first unit, so you will write down starting with capital U, N, I, T, unit. Unit number 1. Unit number 1. Now we will write down the pages of this chapter. Unit PA
GES, pages 4 and 5. Page number 4 and 5. Capital C, A, N, can, capital I, can I play? Then put a question mark. Can I play? क्या मैं खेल सकती हूँ? Now in the third line we will write down words. Capital W, O, R, D, S, words. Putting some gap, we write down M, E, A, N, I, N, G, S. Meanings. Words, meanings. The first word is play. This is a small p, starting with small p, L, A, Y. Play. खेलना. Play, खेलना. Reading. READ, ING. Reading. Reading, पढ़ रही. Hope you understand how to write down the topic and the words meanings. Now again, like unit number 1, then write down pages, then the topic. Can I play? Words meanings, play, खेलना, reading, पढ़ रही. इसी तरीके से you can see on your copy and you try to do your work like this. Hope you understand the words meanings and also enjoy the today's classwork. In the next lesson, inshallah, we will read this unit and also discuss the pictures that are given on this lesson. My today's lesson is completed now. Please learn these all words meanings very carefully. Learn the spellings of these words also. Now I will take
few minutes more to give you some writing practice letters. So move to the writing practice now. In the previous two lessons, we have learned about the gross letters. We have learned the writing practice of gross letters that comes on central two lines, and I also have given you the home task to do writing practice of these gross letters. On the second lesson, we have learned about the sky letters. Sky letters are the letters that come on the top three lines. This was also given you as a home task. Today is our third day of writing practice, and today we will learn how to write the root letters. Today we will do writing practice of root letters. रूट लेटर्स वो लेटर्स होते हैं जो कि इन 4 लाइंस में नीचे वाली 3 लाइंस में आते हैं. डू यू अंडरस्टैंड? रूट लेटर्स वो लेटर्स होते हैं जो नीचे वाली 3 लाइंस पर आते हैं, जैसे कि जी, जे, पी, क्यू, वाई and Z. These are the letters that are root letters. Now I will write down these letters in front of you, and you try to write like me. G. Starting with the third line like this. Make a C first, then G, then J, J, P, P, Q, Q, Y, and ZZ. Hope you understand the lesson and also enjoy the lesson. This writing practice is I am giving you as a home task. Do writing practice of all these root letters. My today's lesson is completed now. Have a nice day and meet you inshallah in the next lesson. Goodbye.